Madzulo abwino kwa nonse yakwananso nthawi ija ya zanyengo. Koma poyamba tatiye tione mmene kunazizirira madera ena. Kwa Vumbwe kunazizira ndi madigiri okwana 11, Chitedze 12, Kiya 13, Dedza 14, koma Uchichiri ndi Chileka ku Blantyre kunazizira ndi madigiri okwana 15. Tiyembekezere nyengo yozizira makamaka nthawi ya usiku komanso mmawa. Chifunga chikuyembekezereka madera ena a dziko lino, ndipo nyengo ya mitambo yapatali ikuyembekezerekanso madera ambiri a dziko lino. Mphepo yamwera ikupitirira kuomba pa nyanja zathu zonse kotero kuti onse ogwiritsa ntchito nyanjazi akhale osamala nthawi zonse. Izi zili chonchi kamba ka mphepo zachinyontho pang'ono zomwe zikuchokera mu nyanja ya Mchere ya India kufika mdziko lathu lino, kotero kuti usiku uno tiyembekezere nyengo yopanda mitambo madera ambiri a dziko lino, ndipo mmawa tiyembekezere nyengo yozizira madera ambiri a dziko lathu lino, ndipo kuzuzu kuzizira ndi madigiri okwana 15 chimodzimodzi ku Lilongwe ngakhalenso ku Blantyre, koma kudedza kuzizirapo ndithu ndi madigiri okwana 12. Ndipo mmawa omwewo tiyembekezere nyengo ya mitambo yapatali madera ena a dziko lino, ndipo mvula yowaza ikuyembekezereka madera ena amphepete mwa nyanja ya Malawi maka chigawo chakumpoto monga ku Karonga. Ndipo mmawa masana tiyembekezere nyengo yofunda madera ambiri a dziko lino. Kuzuzu kuzafunda ndi madigiri okwana 25 chimodzimodzinso kudedza ku Lilongwe 26, ndipo kwa Gabu kuzatentha ndi madigiri okwana 30. Masana omwewo tiyembekezere nyengo ya mphepo nthawi zina komanso ya mitambo yapatali madera a chigawo chakumwera pakati ngakhalenso kumpoto kwa dziko lino. Ndipo kumkucha lachitatu tiyembekezere nyengo ya mitambo yapatali yozizira nthawi ya kummawa komanso yofunda madera ambiri nthawi ya masana. Zikomo poonera za nyengo, munali ndine Charity Mapondo. Khalani pozindikira, dziwani za nyengo.